Selâm aleyküm, studiyada Ayşe Şulakova, soñuna keleyatqan aftanıñ vaqiaları aqqında yarım saat içinde tarif etmege azırmız. Onlarca añlaşma, milliardlarca yatırımlar. Хорошие практики у многих есть. Biz qullana bilgen eñ yahşı ameliyatlarnı belgilediler. Qırım stendine de diqqat ayırıldı. Cumhuriyetimizniñ eyyeti PMF 2021 forumında iştirak etti. Qırımda evelden rey berüvniñ neticeleri çıqarıldı. Menim fikrime köre, Qırım saylavcılarınıñ aman-aman 5 fayızı elektron şekilinde rey berdiler. Qırım tasili, vatanperverlik terbiyesi ve Devlet dumasına saylavlar aqqında Qırım parlamentiniñ vitse-spikeri Vladimir Bobkovnıñ telekanalımızğa bergen eksklüziv intervyüsı. Qaşqaval ve dondurma endi markirovka ile. Biz çalışıp başlay ve dondurma istisal ete bilemiz, amma biz onı satıp olamamız. Süt mahsulatına ne içün markirovka kerek? Deñişmeler fiyatlarğa nasıl tesir eter? Eski sportiv komplekske yañı ömür, Yaltada Avangard adlı stadionnıñ rekonstruktsiyası müddetten evel alıp barıla. Bu stadion UEFA talaplarına uyğun olmaq kerek, mında eñ yüksek seviyedeki maçlar keçirilecek. Olacaq çempionlar içün mıqyaslı leyhalar. Pandemiya başlağandan berli büyük biznes körüşüv, Sankt-Peterburg şeeri vaqtınca dünyanıñ iş adamlarını celp etken yerge çevirildi. Rusiyeniñ şimaliy paytahtında Halqara iqtisadiy forum olıp keçe. PMF forumında Sergey Aksönovnıñ reberliginde bizim eyyet de iştirak etti. Sanktsiyalarğa baqmadan, Qırım inkişaf ete ve halqara bağlarnı tizmege yardım ete. Tafsilâtlıca levhamızda. Peterburg halqara iqtisadiy forum dünya seviyedeki vaqia. Eyetlerniñ kölemi bunıñ şaatı. İştirakçilerniñ munaqaşası yardımınen kelecekke geoiqtisadiyat inkişafı tizile. Мы же не первый год представлены на этой. Biz bu forumda endi bir qaç kere iştirak ettik. Bizde pek çoq investor bar, olar endi muvafaqiyet ile öz leyhalarını Qırımda amelge keçirdiler. Ve bu bizim müsbet aktivimiz. Esas vazife bu investorlar bürokratik ve infrastruktur meselelerge rastkelmemezligidir. Meydançıqta cumhuriyet eyyeti rusiyeli Qırımnıñ irişmelerini taqdim ete. İnvestorlar yarımadanıñ biznes fezasını ögrenmek imkânları bar. Cumhuriyet eyyeti başqa memleketlerniñ elçilerinen körüşti. Eñ esası, sanktsiyalar basımına qarşı küreşüvdir. Eto Nikaragua, Afganistan, râd drug. Bu, Nikaragua, Afganistan, bir sıra digerler, çetel şirketleriniñ vekillerinen, şu cümleden fransız, amerikan. Sanktsiyalar tesir etmegen saalar bar. Misal olaraq, büyük dünyaca belli General Electric şirketi meraqlana, çünki bu tıbbiy donatmalarnen bağlı. Forumda Qırımda ayrı bir munasebet kösterile. Eñ yahşı subyekt, qısqa vaqıt içinde eñ çoq invest-leyhalarnı muvafaqiyet ile amelge keçirilüviniñ örnegidir. Eñ güzeller, 40 dane, olar episi büyük interaktiv ekspozitsiyalarğa birleştirildi. Na vystavke predstavlen. Sergide Qırım Cumhuriyetiniñ investitsion imkânları, regionımız aqqında malümat taqdim etildi. Bu yerde biz bizim acayip regionımıznıñ dülberligi aqqında tarif etemiz, nasıl leyhalar endi amelge keçirilgeni aqqında. Bu yerde bizim istimalcılarımıznıñ, endi leyhaları boyunca çalışqan investorlarnıñ mahsulatı taqdim etilgen. Bu em de efir yağlı ösümlikler, em şarap sıqıluv mahsulatıdır. Peterburg forumı içtimaiy sualler çezilüvinde müim meydandır. Ayrı alda, Qırım programmalar amelge keçirilüvi aqqında esabat bere. Olar regionda eñ büyük mesele, suv yetişmemezligine doğurtıla. Можно polnostyu s uverenostyu zayavit, çto. Bugün eminliknen aytmaq mümkün, Qırım iç olmadım bir yılğa suvnen temin etildi. Bundan ğayrı, suv yolları qurulması boyunca bir sıra tedbirler amelge keçirile, olar qoşma suv kölemini berecekler. Aqmescitte suvnı coymamaq boyunca otuzdan ziyade tamirat tedbirleri becerile. Saq şeerinde 1300 nomerlik musafirhane fondu ile kurort kompleks peyda olacaq. Leyhanıñ ömürge keçirilüvi bir yarım biñ iş yerlerini yaratmağa imkân berecek. Halqara forumnıñ daa bir neticesi, Yaltada Soçi parknıñ analogı, birinci mevzuiy eglenceler parkı olacaq. Bu yerde em de musafirhane nomerleri qurulacaq, umumen yatırımlar 16 milliard rubleni teşkil etecek. Eki leyhanıñ amelge keçirilüvi ile yerli şirketler oğraşacaq. Для Крыма это Qırım içün bu sistem oyuncılar, olar umumrusiye seviyede belli, tecribe ve kompetentsiya degen şeyler bar. Bu adamlar evel qayda çalışqanlarını körmek mümkün. Anda, olar çalışqan regionlarda, iş yerleri, bergiler kibi körümli neticeler bar. Qırım güllemesini isteymiz. Bu bizim liderimiz, prezidentimiz imayesi altında yapılğanı ise bu tek müimlikni arttıra. Forumnıñ ketişatında Saqta çoq kvartiralı kompleks qurucılığı aqqında añlaşma imzaladı. Kapital yatırımlarnıñ kölemi 5 milliard rublege yaqın. Mesken komplekste mektep, bala bağçası, eki poliklinika ve ambulatoriya peyda olacaq. Eñ esası investornıñ içtimaiy yükü olacaq. O, ileride qurulacaq kvartiralarnıñ 5 faizini munitsipalitetniñ mülkiyetine keçirecek. Leyha amelge keçirilgen 9 yıl devamında biz 600 million rublelik bergiler tölenecegini bekleymiz. Bu bizim bücetimiz içün yahşı paradır. Coğrafiya bu aman-aman bütün memleket ve ondan ziyade. Sergey Aksönov ve Rusiyede Afganistan İslam Cumhuriyetiniñ elçisi körüşüv keçirdiler. Qırım yolbaşçısı Afganistan reberligini yarımadanı ziyaret etmege davet etti. Qırım eyyetiniñ vekilleri Tambov vilâyetinen ticariy-iqtisadiy, ilmiy-tehnik ve medeniy inkişaf aqqında vesiqalarnı imzaladılar. Bu episi qırımlılarnıñ ve Qırım biznes toplulığınıñ yararlığıdır. Epiñiz sağ oluñız, zenaatdaşlar, Qırım sakinleri, añlağanıñız ve sabır etkeniñiz içün. Biz pek çoq ağır basamaqlarnı keçtik, amma bir fikirde olğanımız içün bu qararlarnı qısqa vaqıtta qabul etip oldıq. Elbet, bu bizim prezidentimizniñ Qırım suallerine diqqatı, akimiyetniñ qoltutuvı, federal seviyede akimiyet organlarınıñ destegidir. Plenar sessiya ve Vladimir Putinniñ çıqışı, Peterburg halqara iqtisadiy forumnıñ esas vaqiasıdır. Rusiyede imtiyazlı ipoteka programması da bir yılğa devam ettirildi. Mütehassıslarnıñ fikrine köre, buhranğa qarşı çarelerni birden üzmek mümkün degil. Evelki kibi, ayrı diqqat kiçik ve orta bizneske ayırıla. Мы будем поддерживать. Biz kiçik ve orta bizneske qol tutacamız, şu cümleden bizim büyük şirketlerimiz ve devlet iştiragi ile. Olar ögüne vazife qoyamız, mallarnı kiçik ve orta biznesten satın almaq. Bizim maqsadımız şunda ki, memlekette tamam bazar munasebetlerini inkişaf ettirmek içün şahsiy bizneske qol tutmaq ve şahsiy investorlarnı celp etmektir. Leyhalarnıñ amelge keçirilüvi Qırımda yañı iş yerlerini yaratmaqtan ğayrı, turistlerniñ aqımını arttıracaq. Bugün forumnıñ soñki künü. Aftanıñ daa bir parlaq vaqiası, Rusiyede evelden rey berüv keçti. 300 biñden ziyade Qırım sakini bu tedbirde iştirak etti. Praymerizniñ neticeleri aqqında Qırım parlamentiniñ vitse-spikeri Vladimir Bobkov ile subet ettik. Millet telekanalı içün mahsus intervyü. Владимир Витальевич, здравствуйте. Здравствуйте. Недавно по всей стране прошло предварительное голосование «Единой России» по отбору кандидатов в депутаты Государственной Думы Российской Федерации. Вы вошли в десятку по партийным спискам. Какие у вас амбиции в новом политическом сезоне? О личных амбициях я, может быть, пока бы оставил за скобками. Но вы знаете, что та политическая сила, которую я имею честь представлять, это, наверное, самая амбициозная политическая партия э, в Российской Федерации. Это партия конституционного большинства в Федеральном собрании Российской Федерации. Это политическая сила, которая вот уже второй политический сезон удерживает абсолютно неукоснительное лидерство на региональном уровне, тотальное подавляющее большинство депутатов Крымского парламента, это партия, представители партии «Единая Россия». Соответственно, э, мои амбиции, они абсолютно эквивалентны тем амбициям, которые преследует вся наша партия, а именно победа на ближайших выборах, э, формирование максимально привязанной к интересам каждого крымчанина предвыборной программы, а затем кропотливый труд по реализации всех тех обещаний, которые мы, вне всякого сомнения, раздадим крымчанам. А если говорить о том, что это все-таки выборы в Государственную Думу, то всем россиянам. Предположим, что по итогу сентябрьских выборов вы станете депутатом Госдумы. Какой работой планируете заниматься на федеральном уровне? В спорте есть такое утверждение, что нельзя смотреть противнику за спину, планировать уже следующего соперника, когда ты, э, не, так скажем, еще не встретился лицом к лицу с нынешним. Э, поэтому, конечно же, мы об этом говорить будем немножечко позже. А вот, э, собственно, если говорить о своих устремлениях, то, конечно, здесь обязательно я бы отметил те качества, которые считаю все-таки своими. сильными качествами, в течение семи лет неустанно держал руку на пульсе системы образования, ее развития в Республике Крым. Последнее послание президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, оно каждому россиянину дало конкретное подтверждение, что акцент в борьбе нашей страны за первенство в будущем мировом масштабе может обеспечить только успех в науке и образовании. И мы абсолютно с этим согласны, но при этом понимаем, что большое количество сложностей еще предстоит нам решить, чтобы добиться воплощения в жизнь этого тезиса. Мы начинали в 2014 году прежде всего с вопросов материально-технического порядка. Мы сделали акцент на развитие дошкольного образования, на ликвидацию очередности в дошкольные образовательные учреждения, на решение тех вопросов, которые, ну, что называется, пищали, которые требовали вот, неукоснительного и быстрого решения, текущие кровли, неотапливаемые помещения. Да, к сожалению, там точечные моменты сохраняются и сегодня, но правде глядя в лицо, конечно же, их стало намного меньше. Теперь мы должны поступательно переходить к решению, к продолжению, естественно, решения этих задач, но и к тому, чтобы решать вопросы содержательного порядка. Для того, чтобы наши учебные заведения получили кислород в виде нового оборудования, в виде возможности более качественной переподготовки и повышения квалификации наших учителей, потому что именно это станет залогом развития нашего региона и в целом нашей страны. И, конечно, чтобы это получилось, нужна поддержка на федеральном уровне, нужны федеральные целевые программы, и направленные именно на развитие этих отраслей. Вот как раз-таки работа в этом направлении кажется абсолютно важной и перспективной. Почти 300 тысяч крымчан приняли участие в предварительном голосовании. Для вас эти цифры стали неожиданностью? Неожиданностью не стали. Мы, я напомню, что участвуем в предварительном голосовании далеко не в первый раз. Впервые эта процедура была в подобном формате опробована в 2016 году, как раз-таки в рамках подготовки к думской кампании, к первой думской кампании в российском Крыму. Тогда, естественно, цифры участия были значительно скромнее. Вот именно тогда само участие необходимо было ну, всеми способами стимулировать. Но за это время, после этого, прошел не один политический цикл. И в 2019 году мы использовали процедуру предварительного голосования. Естественно, очень системно готовились к тому, чтобы максимально открыто, максимально организованно провести ее и в 2021. На мой взгляд, нам все удалось. Вы знаете, что именно в рамках борьбы в Крыму не было жалоб, которые где-то там поставили что-то под сомнение. В ЦИК не поступило ни одной жалобы. Вы знаете о том, что было две формы, которые позволили бы не только тем, кто имеет возможность там пойти или поехать на счетный участок, собственно, в день очного голосования, да, 30 мая, но и имели возможность проголосовать те, кто не могли по каким-то причинам или не хотели добираться до участков. Для этого в течение всей недели через подтверждение захода через сайт госуслуги шло голосование. И вы знаете, что, ну, по моим данным, почти порядка 5% всех избирателей Республики Крым проголосовали электронно. Это, кстати, еще одно доказательство того, что процедура абсолютно прозрачна, абсолютно достоверна, потому что вы знаете, что защита каждого голоса в электронном формате максимально высокая. После воссоединения Крыма с Россией в Крыму открыли и кадетские классы. Они пользуются популярностью. Вместе с тем еще есть открытые вопросы. Что это за вопросы и в целом какая работа ведется в этом направлении? Кадетские классы, конечно, это, на мой взгляд, достижение. Достижение нашей системы последних лет ее работы. Кадетские классы – это система образования, которая сочетает в себе, с одной стороны, максимально высокие стандарты в образовании. Вы знаете, что многие школы своими внутренними распорядками установили проходные баллы в кадетские классы. Там не могут учиться дети, которые учатся там при наличии большого количества троек и так далее, и так далее. Кроме того, вот к этому системному образованию его должны дополнить те вещи, которые сделают как минимум, если не будущим успешным военнослужащим этого ребенка, то как минимум патриотом своей страны. Это, как правило, навыки строевой подготовки, навыки в хореографии, навыки в знании военной истории своей страны и, конечно же, системная подготовка физическая. Вот в своей совокупности. совокупности э, задача кадетского класса воспитать будущего гражданина, который любит свою страну, ценит страну. Какие же сложности с системой кадетского образования? Они тоже, конечно, есть. Но самое главное, это все-таки отсутствие системы, единой системы финансирования кадетских классов. Как правило, все-таки это инициативы, которые э, формируют школы, и они же становятся главными борцами за то, чтобы обеспечить кадетские классы всем необходимым. В разных учебных заведениях эти вопросы решаются по-разному. На уровне решения этих проблем был создан единый координационный совет по работе с кадетскими классами. Создан он был при Министерстве образования Республики Крым. Я вхожу в этот совет. Проходят регулярно заседания. Э, они проходят, как правило, в двух форматах. Это решение наболевших проблем и определение планов – это одно. И второе – это, как правило, системное поощрение тех, кто добивается успехов на ниве кадетского образования. Недавно крымские историки и специалисты в области визуализации представили точный макет концлагеря «Красный». Это нить прошлого, которая прошлась по жизни народа. По вашему мнению, что дают особенно подрастающему поколению и такие проекты, и над чем еще нужно работать? Когда мы работали над э, макетом концлагеря «Красный», мы имели задачу главную. Сегодня порядка 40 тысяч школьников в год посещают наш мемориальный комплекс. При этом до этих пор не было возможности э, гарантировать, что уходя с территории комплекса, каждый из них имеет полное и детальное представление о том, как лагерь функционировал, как он выглядел. Вот этот макет, над которым работала группа специалистов, включая меня, я обладаю для этого необходимой квалификацией, являюсь кандидатом исторических наук, и вот мой исторический вклад, я был руководителем этого проекта, мы действительно с моими коллегами, историками, прежде всего Михаилом Кизиловым, историком крымским известным, мы сделали вот такой вот макет, воссоздали облик лагеря, да, он сегодня под стеклом, и слава богу, пусть он под стеклом и находится, пусть на нашей земле никогда ничего подобного не появляется в перспективе. Это не просто проект, это сигнал к дальнейшему движению. Э, я говорил и на презентации, потому что э, более 100 мест принудительного содержания функционировали на территории нашего полуострова. Каждая из них уносила жизни где-то сотен, а где-то и тысяч наших предков. И только хотя бы даже из того, что мы не только по воспитательным обстоятельствам, но и э, потому, что мы обязаны помнить о наших дедушках, прадедушках, прабабушках, о том, через что они прошли. Мы, конечно, должны докопаться до истории каждого ужасного места на территории нашего полуострова периода Великой Отечественной войны. Поэтому у нас в разработке целый ряд проектов. Буквально в ближайшие недели увидит э, свет э, книга, посвященная концентрационному лагерю в совхозе «Красный». Это тоже плод очень такой кропотливой, детальной э, научной работы. Поэтому, но и на этом мы не остановимся. Впереди нас ожидает и судьба лагеря Тале под Бахчисараем, и лагеря Эски-Юрт под тем же Бахчисараем, и картофельный городок, и Джанкойский Дулак, и многие-многие другие места, которые, еще раз говорю, являются символами страшной эпохи периода оккупации. Уже несколько месяцев ведется активное обсуждение проекта строительства третьей очереди. Уже сейчас понятно, что это будет музей, посвященный Великой Отечественной войне. Очень амбициозную поставили задачу. Создание не просто расширенной экспозиции, посвященной Великой Отечественной войне, а создание базовой экспозиции, которая бы стала главным э, музейным комплексом нашей республики. Э, вот, но, однако, мы понимаем, что вот именно эти амбициозные планы, которые мы очертили, они где-то сегодня немножко притормаживают проект, потому что его бюджет очень-очень масштабен, задача масштабная, и мы бы э, не хотели идти ни на какие компромиссы с точки зрения этого проекта. Действительно, у нас в непосредственной близости от Симферополя есть место, которое в себя вобрало трагедию нашего крымского народа. И мы понимаем, что возле него, в непосредственной близости, создав большой музейный комплекс, посвященный различным страницам нашей истории, он бы был очень поучителен, очень уместен. На сегодняшний момент мы ожидаем начала проекта, процесса проектирования. Уже, собственно, со старта проектирования можно будет говорить о конкретных сроках реализации, но подчеркну, э, мы уверены, что этот процесс, ну, мы, скажем так, в свою каденцию в Государственном Совете в обязательном порядке увидим этот мемориальный комплекс. На это очень искренне рассчитываем. Владимир Витальевич, спасибо за интервью. Спасибо вам большое. Süt saası deñişmelerge azırlana. İyün ayından dondurma ve qaşqaval mahsus QR-kod ile markirovka etilecek. Endiden müşteriler mahsulatnıñ terkibini ve onı kim istisal etkenini bilecekler. Episi şirketler kerekli donatmanı satın alıp yetiştirdilermi? Bu al mahsulatnıñ fiyatına keder etermi? Cevaplar levhamızda. Buzdolap anbarı dondurma paketlerinen rıqma-rıq tolu. Bu fabrikada tatlılıqnıñ yedegi keçken senege baqqanda eki kerege artqaç. Biz çalışıp başlay ve dondurma istisal ete bilemiz, amma biz onı satıp olamamız. Adetince bu vaqıtta dondurma fabrikasında qızğın devir ola, eskimo, rojok, plambir, sorbet çeşitlerini atta gece yapalar. Amma yaznıñ birinci kününden başlap istisalnı toqtatmaq kerek oldı. İyün ayından başlap yasalğan er bir dondurma üstünde QR-kod ve mahsulat aqqında tolu malümat olmalı. Bir sutkada müessisede 18 tonnadan ziyade suvuq desert yasala. Şu sebepten markirovka içün şahsiy donatma olmaq kerek. Bir QR-kodnıñ fiyatı 60 kapik. Bu kodnı yazmaqtan ğayrı, onı daa oqumaq kerek. Şimdi çoqusı istisalcılar buña rastkeldiler. Olar kodnı basmahane vastasınen yaptılar, o ise oqulmay. Onıñ içün biz bu çeşitni seçtik. Biz onı bir vaqıtta oqup olacamız. Eger siz buña diqqat ayırsañız, bu tehnik mesele ola. Bu kamera malümatnı oquycaq ve kompyuterge yollaycaq. İstimalcılarğa böyle sistema kelişe, istisalcılarğa ise bu qoşma masraflardır. Bu işni başlamaq ve doğurlamaq içün vaqıt kerek, bu şey ise qalmadı. Donatma özü de ucuz degil, o bir qaç million ruble tura. Onıñ içün iş adamlarına qol tutuv fondundan imtiyazlı kredit almaq kerek oldı. Olayatqan şeyler sebebinden menim andarım top-tolu, oborot paralarım biraz toqtadı ve bu yahşı temel edi. Kiselçuklar qorantası bir qaç yıldan berli qaşqaval pişirilüvinen oğraşalar. Bir aftada sığır ve eçki sütünden 80 kilo qaşqaval azırlaylar. Yañılıqlar bu aileniñ işine de tesir etti. Bu kâğıtlar ve markalar içün eñ sade qarar. Amma eger sen bunı özüñ yapsañ. Böyle printerniñ fiyatı orta qararda 10 biñ rubledir. Buna program teminlüv qoşula, oña da para tölemek kerek. Pek yahşı ve qolaylı kibi körüne, amma mında da incelikler bar. Bu yengil degil, bizim mahsulatımız çekinen satıla. On, yigirmi, 30 gramm. Çestnıy znak adlı programma qullanıla bile. Er bir konkret etiketka mahsulatnıñ konkret ağırlığı aqqında malümat taşıy. Esnaf mahsulatnı içün bunı basmahanede yapmaqnıñ çaresi yoq. Umumen markirovka sistemasında 15 biñ rusiyeli şirket qayd etildi. Eger biz Qırım aqqında aytsaq, 437 şirket qayd olundı, şu cümleden 27 istisalcı. Region birinci basamaqlarda pek faal azırlanğanını qayd ete bilem, bu sebepten büyük teşekkürler. Bu al, şirketler qanuniy talaplarğa köre çalışqanlarını köstere. Mallarnıñ milliy raqamiy markirovkası boyunca yekâne sistemanı bütün memlekette 2024 senegece kirsetmege planlaştıralar. O, sanayınıñ epsi saalarını qaplap almaq kerek. Müşteri telefon yardımınen QR-kodnı skan etip, mahsulat aqqında tolu malümat ala bile, o ne yerde yapıldı, onıñ terkibinde ne bar ve o yazılğan keyfiyetke uyğunmı, yoqmı. Bu al sahte mahsulatlardan qorçalanmağa imkân berecek. Sentâbrniñ birinden raqamiyleştirilüv 40 sutkadan ziyade saqlamaq mümkün olğan süt mahsulatı içün mecburiy olacaq, dekabrniñ birinden ise 40 sutkadan az saqlanğan süt mahsulatı içün. Anda istisal etilgen qoşma maddelerge bağlı problemlerni olduqça eksiltmek içün. Bu em de bazarnıñ aydınlatıluvı ve ilâhre. Böyle sistema çalışqan vaqıt añlaşılmağan shemalar yoq ola. Dondurma ve qaşqaval yetişmemezligi peyda olur dep qasevet etmege sebep yoq, amma mahsulatnıñ fiyatı biraz artar degen fikir bar. QR-kod bu yüksek keyfiyetini tasdıqlağan ve sahte mallardan qorçalağan daa bir basamaqtır. Şimdi ise sport haberlerine keçemiz. Yaltadaki Avangard adlı stadionnıñ rekonstruktsiyası grafikten evel alıp barıla. Qurucılar eski korpuslarnı ve stadionnıñ temelini yıqıp, yañısını tikleyler. Tafsilâtlar levhamızda. Sportçılar yerine işçiler, mühlislerniñ qol tutuvı yerine tehnikanıñ davuşları. Yaltadaki Avangard stadionı köz ögünde deñişe. Episi eski obyektlerni temelgece yıqtılar, stadionnıñ eskirgen qaplamasını da yerinden köçürdiler. Yañı çoq funktsional sportiv kompleksiniñ qurucıları işlerini sıfır derecesinden başladılar. Qurucılar endi 4000 yerlik tribunalarnı tiklediler, olarnıñ yüksekligi 26 metrden ziyadedir. Endi mühlisler ne yağmurdan, ne qardan, ne de yaqıcı küneşten qorqmazlar. Tribunalar tübündeki odalarda sportiv sektsiyalar içün zona yerleşecek, soyunuv-kiyinüv odaları, duşhaneler, büfet, tibbiy merkez ve memuriyet ofisi olacaq. Şimdi işçiler müendislik ağlar yerleştirilüvinen ve içki bezetüvnen oğraşalar. Biz damnı montaj etkenimizden soñ, onıñ gidroizolâtsiyasını yapacamız ve seyirciler içün oturğıçlarnı yerleştirecemiz. Unikal sportiv kompleksniñ mıqyasları teessuratlandıra. Sekiz ay devamında işlerniñ ekseri qısmı becerildi. Faal sürette futbol meydanları ve gimnastik blok tiklenile. Futbol meydanı mürekkep müendislik qurulışıdır. Zemaneviy drenaj sisteması, suvarıluv, isetilüv, temel. Gazon yağanaq suvlarınen yuvulmayıp, qaviy olması içün onı qatı normalarğa köre yerleştireler. Başta çaqıl, çoq qum qatı ve tek bundan soñ torf. Bu nasos stantsiya olacaq. Bu toplayıcı yömkostler, tışqı suv ağları. Bu yerde infrastruktura hızmet kösterecek. Tarla er vaqıt baqılmaq kerek. Ve asılında bu stadion UEFA talaplarına uyğun olmalı, mında eñ yüksek seviyedeki maçlar keçirilecek. Bir milliardlıq obyekt, yengil atletik bazanıñ rekonstruktsiyası Demografiya adlı milliy leyha çerçivesinde alıp barıla. Tapşırıluv müddeti bu seneniñ noyabr ayı, amma şimdi endi ekspertler kompleks 70 fayızğa azır dep qıymet keseler. Qurucılıq grafikten evel alıp barıla. Avanıñ marifetlerine baqmadan, qurucılıq suv sport çeşitleri boyunca Olimpik azırlıq merkezinde de toqtamay. Eki qatlı sarayınıñ umumiy meydanlığı 18 biñ kvadrat metrden ziyadedir. Üç basseyn, sportiv 50 metrlik, beden terbiyeviy sağlamlaştıruv ve balalar içün, on yollaq terenligini eñ azdan eki metr, köçüci bölüv divar ve seyirciler içün 600 yer sportiv basseyn olimpik standartlarğa uyğun. Obyektniñ azırlığı tahminen 75 fayıznı teşkil ete. Obyektniñ unikalligi şunda ki, mında üç havuz yerleşe, er biri zemaneviy suv azırlığınen temin etilgen, büyük kölemde ışıq keçirici konstruktsiya becerildi, bina yarıq, temiz ve yahşı. Sarayda yaldav ve sinhron yaldav ile oğraşmaq mümkün olur. Bundan ğayrı, binada trenajör ve fitness zallar, idmancılar içün odalar olacaq. Zemaneviy sportiv sarayınıñ qurucılığı yarımadamızda Qırımnıñ yaldav mektebine keçmişteki şan-şüretni ğayırdan tiklemege yardım eter. Yedi yıl evelsi Qırım sakinleriniñ tarihiy seçimi sayesinde yelken sportını faal şekilde qoltutıp başladılar. Tek bu sene Qırımda eki yahta mektebi açıldı. Yahtingniñ inkişafına federal maqsatlı programmadan beş milliard rubleden ziyade para ayırıldı. V programme u nas sozdanie şest. Programmamızda endi altı yahta marinaları ve 20 port noqtaları yaratıluvı tura. Bu Aqyar regionını nazarğa almadan. Anda ayrı programma bar. Lâkin biz onı umumiy işke qoşamız, yahtsmenler ve sportçılarğa qolay olsun dep. Qırım akimiyeti hokkeyciler ve figuristlerge de diqqat ayıralar. Söz Aqmescitte buz sarayı qurulıcığı aqqında alıp barıla. Мы не заходили в проект. Biz leyha-smeta vesiqalarğa da kirmedik, biz içün emiyetli obyektke topraq damartası ayırıluvı boyunca işler kete ve qararlar alına. Qırımda 2021 sene köylü futbol yılı olaraq ilân etildi. 2021 komplekt forma urbası, 800ge yaqın top, bunen bir sırada qolçaqlar ve futbol oynamağa kerek olğan 124 taqım cumhuriyetimizniñ 14 rayonına doğrutıldı. Bu sene regionda sport inkişafına eki milliardqa yaqın ruble ayırılacaq. Olar beden medeniyetke, rezerv sistema azırlanuvına ve yüksek irişmelerge masraf etilecek. Bugünge bu episi haberler edi. Qalğan malümatnı trkmillet noqta ru resmiy saytımızda tapa bilirsiñiz. Efirde körüşkence!